back up. I get those goosebumps. El Servicio Nacional de Meteorología en San Juan ha extendido el aviso de inundaciones repentinas para Humacao y Naguabo hasta las 7 de la mañana. A las 5:48 de la mañana el radar Doppler detectó tronadas produciendo lluvias fuertes a través del área bajo aviso. Se han registrado entre 2 y 5 pulgadas de lluvia y se esperan cantidades adicionales de 1 pulgada de lluvia en el área bajo aviso. Inundaciones repentinas están ocurriendo. Bulletin. Flash flood warning. The National Weather Service in San Juan has extended the flash flood warning for Humacao and Naguabo until 7 a.m. At 5:48 a.m., the operator indicated thunderstorms producing heavy rain across the warned area. Between 2 and 5 inches of rain have fallen. Additional rainfall amounts up to 1 inch are possible in the warned area. Flash flooding is already occurring. En tu casa llevo maquinando un par de días en racha. Estoy que me tatúo tu cacha.